Nitsarane ndipo munindine yankhosa unda koma payamba na mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha Ford Enoch Chihana wadzudzula nduna zina zaboma zomwe akuti zikuononga mbiri ya mtsogoleri wa dziko lino. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition lati bungwe lofufuza milandu apolisi ya ICC likhalero imaparoka. Munkhani za masewero Spain ndi akatswiri a Euro 2024 itagonjetsa England ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tindikhala limodzi. Chihana wadzudzula nduna zina zaboma zomwe akuti zikuononga mbiri ya mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Chihana akuti ndunazi zikuyenera kudziwa kuti iwo ndi mmodzi mwa atsogoleri a zipani zomwe zidasayinira mgwirizano wa tonse omwe udachititsa Chakwera kulowa mboma. Iwo amalankhula izi pa msonkhano umene anachititsa pa bwalo la Katoto mu mzinda wa Mzuzu. Koma nduna yona za chitetezo cha mdziko Kenneth Khaleng'oma yati zimene ayankhula Chihana sizoona. Kuchokera ku Mzuzu Samkalimira alini nkhani yonse. Chihana anayankhula izi pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa ku bwalo la masewero la Katoto mu mzinda wa Mzuzu kumene iwo achitirawo a Timothy Ntambo kumasatsogolerena analiko. Chihana anakuti nduna zina momwe zikhala ndi nthawi yothandiza Chakwera kukwanitsa malonjezo omwe adalonjeza Malawi zikumakhala ndi nthawi yomawanyoza ngakhale iwo adatuluka mgwirizano wa tonse. Ife tonse pa chakudya pa umoyo pa security timadalira iwo ndengati iwo wapanga zinthu ngati business as usual dziko likupita kuonongeka. Aliyese Malawi akuona, aliyese nyumba mwake akuona. Nchifukwa chake ife ngati chipani cha Ford tili very much concerned. Komano mmodzi mwa nduna zaboma Kenneth Khaleng'oma anati zomwe akuanena Chihana nzosamveka ndipo Chihanawo palibe chomwe adabweretsa ku mgwirizano wa tonse. Azikhale anakuti Chihana akungoyankhula kamba kuti azindikira kuena kuti sangapite patali pa ndale. Asanayankhula Chihana wachiwiriwawo Ntambo anapempha anthu kuchokera mchigawo cha kumpoto kuena kuti adzavutire aphungu wa nyumba malamulo a chipani cha Ford ndi chochita adzathandize pa chitukuko ku chigawochi. Northern Region mkumbukira nditu tinandi ma MPs ambiri tawi manager ndimene tinaonako kachitukuko kubwera kumpoto kuno. So tikunena kuti ufuru poti mukale ndi chitukuko mukena kukala pamodzi. Ndengati voice is divided ngati mmene zilili pano tizipani tambiri mbiri sichingabwere chitukuko kuno kumpoto. Usadayambe msonkhano mamembala a chipani cha Ford anayenda ulendo wa ndawala kuchokera ku bwalo la milandu ku Mzuzu kukafika ku Katoto ndipo Chihana ndi Ntambo anali nawo ndipo anati akuchita izi kamba kokumbukira mtsogoleri woyamba wa chipanichi chakufa Chihana komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Saulus Chilima. Nthambi ya Civil Aviation mdziko muno yati kutolera ndalama zochuluka ndi theka pa ndalama zimene imatolera kwa kampani zimene zimagwiritsa ntchito mabwalo a ndege mdziko muno. Nthambi yakwanitsa kutolera ndalama zokwana 6.2 billion kwacha mchaka cha 2023 kuchoka pa 3.8 billion kwacha mchaka cha 2017. Mmodzi wa akuluakulu a nthambi Mzondi Nyirenda wanena izi pamene atola nkhani amayendera ntchito zomwe boma la Japan lakhala likuthandiza pa bwalo la ndege la Kamuzu pamene mayiko a Malawi ndi Japan akukondwerera zaka 60 zogwirira ntchito limodzi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Ku bwalo la ndege la Kamuzu International boma la dziko la Japan lidathandiza ndi ntchito kuza zipinda zina komanso kupereka zipangizo zogwirira ntchito. Dzikolo lidathandizanso ndi ntchito ya malo okonzera magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa amene amapanga magetsi okwana 0.8 megawatts. Poyankhula ndi Times, Nyirenda wati kuperekedwa kwa zipangizo monga cha LEDA pa Chingerezi kwathandiza kwakulu dziko lino pamene nthambi ikukwanitsa kutola ndalama zambiri ku makampani a ndege. Thandizo la ku Japan lathandiza kwambiri mu katoledwe ka ndalama za zimene timatolera kuno ku airport. Ku airport ndi kumabwera ndege zochokera mayiko osiyanasiyana ndipo mitengo yake imakhala mu ndalama ya ku America. Mchaka chapitachi cha 2023 tatolera ndalama yokwanira 6.2 billion kwacha kusiyana ndi zaka zambo mmene timatolera ndalama zosakwana 4 billion. Iwo aonjezera kuti ndege zomwe zimadutsa mlengalenga wa dziko lino komanso kutera pa bwaloli zakwera kuchoka pa 40 kufika pa 100 pa tsiku. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Ayuichi Oya ati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko lino kuti likwaniritse masomphenya ake pa chitukuko.
bwalo la ndege la Kia lidamangidwa ndi ngongole yochoka ku dziko la Japan kuyambira mchaka 1978 ndipo ndege zidayamba kuterapo mchaka cha 1982. Bungwe loona za anthu ogula alakama ati ndikofunika kuti bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority liwunikire mozama ganizo lake lokhazikitsa malo osonkhanitsira zida ndi kupangira katundu monga lamya zam'manja mdziko muno. Bungwe la Maka likufuna mdziko muno mukhale malowa kuti mitengo ya katundu monga lamya zam'manja itsike. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mkulu wa bungwe la Kama a John Kapito wati kusonkhanitsa komanso kupangira lamyazi mdziko muno kokha sikupereka chiyembekezo choti lamyazi zingatsike mtengo. Kapito watsindika kuti kuoda katundu kunja nkumapangira zinthu zina mdziko muno kumapangitsa kuti pagwiritsidwe ntchito ndalama zambiri kukaoda katunduyo. Zimene zimayendera ndi mmene makamaka masamu ake ayendera kumene mukuyita ntchito katunduyo. Mase kuti zingane kuti kupanga sembo kokha mungapangise kunena kuti mitengo ya zimene zikhale yosikayi. Pachina chilichonse chimakhalanso ndi makosi ake okwera. Ndiye izizi mwina zingaoneke nthawi imene iloyo. Mkulu wa bungwe la Makla Daud Suleiman wati bungweli likuwunikira ntchitoyi ndi akatswiri ena. Suleiman wati bungweli likuwunikiranso ganizoli kuti likhale lopindulira mayiko angapo. Ntchito za makina a kompyuta ndi makina a foni zam'manja ndi njira yokhayo imene yaonetsera kuti mayiko ambiri amene akutukuka o mayiko ena amene akupititsa patsogolo ntchito za chuma chawo akutsata kagwiritsidwe ntchito ka makina a kompyuta ndi makina a mafoni am'manja. Pakadali pano mdziko muno muli masimukadi 1 million amene ali mlamya zamakono pa masimukadi 14 million amene adalembetsedwa mdziko muno. Izi malinga ndi Makla ndikamba kuti lamyazi ndizokwera mtengo. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC lati pakufunika kuwunikanso malamulo a polisi mdziko muno ndi cholinga choti bungwe lofufuza milandu ya polisi ya ICC likhale loyima palokha. Bungwe la ICC limagwira ntchito zake potsatira malamulo a polisi ndipo linayamba mchaka cha 2021. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula ndi Times wapampando wa HRDC ya Gift Trapensi ati mene zilili panopa bungwe la ICC ndilosayima palokha kamba kakuti limagwiritsabe ntchito malamulo a polisi. Iwo ati ndikofunikira kuti bungwe la ICC likhale loyima palokha chifukwa ntchito zake pakadali pano anthu amaperekapo mafunso ambiri. Nzoona ati kuti pali mavuto ndithu angapo amene tingakambe pakukhudza nthambi imeneyi. Choyamba ni malamulo. Nthambi imeneyi mukayionetsetse imagwiritsabe ntchito malamulo akupolisi pamene iwonso akufuna mafufuza akupolisiku. Ndi choyamba chakuti ngati dziko tiyenera ndithu tiunike malamulo timati Police Act imene ikuyendesa nthambi imeneyi. Mneneri wa ICC Ahape Njalamano anati nthambi zonse ngati ICC zimayenera kuti zikhale zoyima pa zokha malingana ndi malamulo. Iwo anavomereza kuti ICC ikadagwiritsa ntchito malamulo ena a polisi komabe akhala akusintha izi mu zaka ziwiri zikubwerazi. Poyankhulapo pa nkhaniyi wapampando wa komiti yoona za malamulo ya ku nyumba ya malamulo apita dimba anagwirizana ndi zomwe HRDC anena ponena kuti nthambi ya ICC ikhale yoyima pa yokha kuti ntchito zake anthu azizikhulupirira. Posachedwa apa bungwe la ICC idalengeza kuti lidalandira milandu yokwana 253 yokhudza apolisi mdziko muno chikhazikitsireni bungweli mu chaka cha 2021. Sukulu ya Kachinjede ya MAST yati dziko la Malawi lili ndi kuthekera kothetsa ena mwa mavuto amene alipo pogwiritsa ntchito zipangizo zimene ili nalo. Mkulu wa MAST Professor Adres Malata wanena izi pamapita mkumano a atsikana walimbikitsa kuti azilimbikira maphunziro a sayansi, luso la makono komanso masamu. Serena Tambula ali ndi zambiri. Atsikanawa amaliza mkumanowu pochita zionetsero za sayansi pofuna kupeza mayankho ku mavuto ena amene dziko lino likukumana nawo. Atayendera zonse mkulu wa sukulu ya MAST Adres Malata ati atsikana nawo ali ndi kuthekera kothandizira kukwanitsira masomphenya a Malawi 2063. Kutera kwambiri anawa atsikana athu akudziwa zinthu ndipo mmene afotokozerera masayansi awo maproject awo zochititsa chidwi kwambiri kuti Malawi muno atsikana athu ali ndi kuthekera ndithu osintha dziko la Malawi. Malawi 2063 ndiyo theka ndipo ili m'manja mwa atsikana amene wawo.
taona mapurojekiti amene apanga mapurojekiti awo akuyang'ana zinthu zimene zikuvuta Malawi, nkhani ya madzi, nkhani ya magetsi, komanso chakudya, nkhani ya komanso za ukhondo, komanso za matupi athu health, zonse anawo achita cover kusonyeza kuti iwo akudziwa zambiri. Tikufuna kuti achite encourage ana ambiri wali form 1 form 2 makamaka ndoti akamadzafika form 4 akhala akudziwa kuti kunja kuno munthu topita ku university. Ndipo poyankhula m'malo mwa makampani ndi mabungwe amene athandizira pa msonkhanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku National Commission for Science and Technology Ahambani Gausi ali ndokhutira ndi zimene atsikanawa achita. Ife tikukhutira kwambiri ndi zimene zachitikazi, ndipo tasangalala kwambiri kuti sponsorship yathu yapitadi pakaone kuona zimene ana ang'onoang'ono form 2 form 3 apanga display lero kuno kumasi atangokhalako 2 weeks yokha. Ndi chikhulupiriro choti anawo apitiriza ndi ma sciences pamene akupitira ndi moyo wawo wa school. Mmodzi mwa atsikana amene akuphunzira ku Matapo a sekondare, Tamala Ngwerekwe, wati wapindula kwambiri ndi msonkhanowu. Ineyo ndili osangalala kwambiri, ndipo kwa ineyo zindipindulira kwambiri ngati mmodzi mwa ophunzira ku Malawi kuno. Monga tonse tikudziwa kuti ku Malawi kuno chilengedwe chathu chikuonongeka chifukwa choti sitikudziwa bwinobwino njira zothanirana ndi njira zokonzera chilengedwe chathu panopa. Komanso monga azimayi ndi atsikana amathawa kusankha ma sciences chifukwa chokuti alibe kuthekera kokwanira kusiyanisa ndi anyamata. Amatha kufufuza anyamata zinthu zosiyanasiyana, koma atsikana ifeyo timakhala ndi mwayi wochepa kuti tisankhe ma sciences ndi kuwakwaniritsa. Atsikanawa anakayenderanso kunkula m'boma la Neno ngati mbali imodzi yophunzira amene amapangira magetsi. Ophunzira ku sukulu ya ukachenjeri ya Malawi ali ndi mwayi woti atha kupeza ntchito ku kampani ya Huawei. Izi kutsatira mgwirizano omwe sukulu yasayinirana ndi kampani mu mzinda wa Zomba. Mtolankhani wathu Johnson Malawa anaonana nawo mwambo osayinirana mgwirizanowo ndipo anayankhula ndi mneneri wa kampani ya Huawei Ayalenga Chirambo. Mugwirizano imeneyo tayikamo maissues awiri. Imodzi ndi campus recruitment, tifuna tizibwera kunoko tizitengana kunoko azigwira ntchito ku kampani yathu. Chinacho ndi talent cultivation. As number 1 university wa ku Malawi timati tizitenganawa azijoina ma program athu, ndi ma program awiri ata development. Imodzi ndi Seeds for the Future, timatenga ana kuna 50 kapena 100 timapitisa ku Lilongwe, timakhala ndi IT training wiki imodzi yaulere kuti tiziaphunzitsa ma IT course ngati muna cloud computing, AI technology makoso ofunika matsiku ano. Ndipo mmawa wake wachiwiri wa mkulu wa sukulu ya Unima Asindizwaya Madise wati mgwirizano ngofunika. Ife choyamba tathokoza iwa ndi kampani yaikulu mdziko lonse lapansi. Ndi kampani yaikulu ndipo iwo kuvomera kuti tikhale nawo pansi tisayinirane mgwirizano umenewu kwa ife tsiku losangalatsa kwambiri chimene chitithandiza choti chithandiza ana athu a sukulu amene akupanga maphunziro akadaulo a makompyuta za internet ndi zina zoterozo kuti aphunzire zina ndi zina komanso azikhala ndi mwayi oti mwina akhozipezako ntchito kumeneko. Komanso nawo osanena kuti afuna tikhale nawo kuti tizitha kupereka maphunziro kwa ena ndi ena osati okhoka apanga degree, komanso ena ndi ena amene afuna kuti atukule nkhani zawo za internet. Kwa ife tikuona ngati nchofunikiraso kwambiri ife choti nkhani ya internet ndimene ngati pangise ngati dziko lipite pasogolo. Dziko la Malawi tili masomphenya 2063 kupanda internet sizingatheke pofuna tipite kusogolo. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Wawa pili wawa mwene amwe mukuoneka udandaulatu bwanji kwenikweni. Mwene sabatalata ndinapita kukatenga ndalama pa ATM. Nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yanga.
komano pa ATM sizinatulutse ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki eya komano mpaka na pano sakundipasa chithandizo ndiye m'bale wanu unetu ndalama ndiye yandivuta maluza kundimenya osati masewera ndese ndikuziwa kuti ndipange bwanji m'bale wanga ndithu m'bale wanga ndiye kudandaula konseko koma chimwene kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wakadandaula ku banki yayikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma monga usunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama masako a insurance a pensioni ogulisa masheya komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya ndiye tandifotokozereni kuti zimakhala bwanji tilongosolo lake chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la za ndalamalo ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki ndikuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko apo ayi munthu akuwayimbira foni ndipo akuthandizani ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo kadandauleni ku banki yayikulu mdziko muno Reserve Bank poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw. dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. Santengatenga Jacob Hara yati boma siligwira ntchito yomanga misewu mwampanipani ndi cholinga chofuna mavuto ambiri pa chisankho cha chaka chamawa. Ahara kuti boma likuyang'ana kwambiri zomanga misewu yolimba posathamangitsana ndi zisankho. Kuchokera ku Nzuzu Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Ahara anayankhula izi pomwe amayendera ntchito yomanga msewu wa M1 makamaka kudera kwa Jenda ku Mzimba komanso ku Chipeta boma la Rumbi. Iwo anena kuti magawo awiriwa achedwetsa ntchitoyi kamba kuona kuti amasintha mapulani ena amene msewu uyendere. Ndipemphe Malawi chifukwa kumvetsetsa kumativuta zinthu zabwino zimatenga nthawi ndiye chifukwa cha zimene ife tinaona monga Dr. Lazarus Chakwera anatipangira advice kuti tipange misewu yokhazikika misewu yolimba misewu yoti tisadzadandaulenso ana wathu adzakondwe kuti misewu timafuna ije ndi imeneyi. Ndiye nthawi zina tikamapanga zinthu ngati izi sitithamangitsana ndi zisankho ndi zinthu zofunika zoti Amalawi akhale ndi misewu yolongosoka ndiye utalikirako pang'ono misewu utengako kanthawi pang'ono ndi cholinga kuti tikhale ndi misewu wakuthwa bwino wolongosoka omwe Malawi aliyense akhozodzakondwa nawo. Iwo kenaka anachenjeza kontrakitala yemwe akumanga dera la ku Chipeta kuona kuti afulumire kugwira ntchito zina mvula isanayambe kugwa kamba kuti madera ena ndi ovuta. Kudera la Kacheche Chipeta ntchito kumeneko ili pa 16.5% ndipo kudera la kwa Jenda ili pa 9.2%. Mmodzi mwa atsogoleri kwa madera ku Luviri boma la Mzimba Patrick Ganda anayamika boma kamba kachitukukochi komano anena kuti achite machawi kamba kuti msewu ndofunika. Koma kungoyamikira boma nanga si msewu usithandiza izi ndizi mayendedwe azikhala abwinobwino ofupikisa choncho. Ndinene kuti ndikukhutira koma kuti nthawi ndi yatenga yahitali kwambiri akanapanga mwashangu koma zikhale zolimba zija. Ntchito yokonzanso msewu wa M1 inayamba mwezi wa Juni chaka cha 2022 ndipo imenera kutha mwezi wa Juni chaka chino. Nzotheka Youth Club yalangiza achinyamata kuti azikanena akaona kapena akakumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Mkulu wa bungwe Alois Kachembere wanena izi pa sikulu ya primary ya Mbayani pa maphunziro okhuza school. Thomas Kajere ali ndi zambiri mripoti ide. Akachembere ati achinyamata akuyenera kukhala patsogolo polimbana ndi mchitidwe wa nkhanza komanso kuthandiza pa nkhani ya malingaliro angwiro a mu ubongo. Iwo apempha achinyamatawa kuti azibwera poyera akachitiridwa nkhanza kapena kuona wina akuchitiridwa nkhanzazi. Tinaona kuti achinyamata ndi amene amakhala oyambisa kunkhanza komanso ndi amene ali ndi kuthekera kuonena kuti angathe kuthesa nkhanza. Kunoko taphunzitsa amene angathanirane ndi nkhanza komanso amene angalowererepo pamalo pamene pakuchitika nkhanza. Mkulu wa Beehive yemwe anatenga nawo gawo pophunzitsa achinyamatawa alimbani njewa akufotokoza. Ngati ifeyo kuchokera ku Beehive kumene ndikugwira ntchito ku Mother Teresa Children's Center
tinambogwira ntchito kalekale chama 2008 menemo ndiye anthu amene tafikira ifeyo nkhani sizankhaza zokha komano kwambiri tikuyang'ana umoyo wa munthu in general. So isanenazo kuti no anthu amene ndingatene kuti tafikira ni ma thousands ndithu. maphunzirowa afikira achinyamata oposa 30 mtownship ya Mbayani. maphunzirowa achitika ndi thandizo lochokera ku Youth Activists Initiative Organization komanso Beehive. Izi zikudza pamene mayi mmodzi mwa amayi atatu pa dziko lonse amakumana ndi nkhanza moyo wake. ophunzira ku sukulu ya Malawi University of Business and Applied Science mubasi apereka thandizo la ndalama zokwana 260,000 kwa odwala pa chipatala chachikulu cha Queens. thandizo lomwe lafikira anthu okwana 60 ndi monga Sugar Sopo mazina. President wa ophunzira pa sukuluyi Gresham Nyirenda wati ndikofunika kuti achinyamata azithandiza nawo pa zinthu za dziko poti iwo ndatsogolera mawa. Ife ngati ma student akumubasi timakhulupirira kuti kufikira umene tikuchokera kufikira anthu ndi chinthu chofunika kwambiri komanso ndi udindo wathu. Fake naganiza kuti ndi chinthu chabwino kuti bwere kuno Queens ndizasese kuonesa kuti ifeyo ndi community ndife anthu amodzi, ndi anthu amwe amene amatipasa ife mafizi, ndi anthu amwe amene amathandiza pa njira zosiyanasiyana, ndi pamene tabwera kuti zaone zawalimbikise mu njira yotero kuti nawonso aziwe kuti pamene wakutithandiza mu njira zosiyanasiyana ifenso ma student timaganizira zaidi. Mmene takuonera pali mavuto osiyanasiyana amene mapatient akumana nawo, ndikofunika kuti anthu onse kunja uku ma student anthu akuluakulu amakampani anthu amene ndikuthekera kuti athandiza pa anthu ngati otero abwere pafupi ndi monga ma student amene tayambira kupanga ma initiative ngati amene kuti nawonso afike pamodzi kuthandiza anthu amene ali ndi ma conditions osiyanasiyana mkati mwa zipatala zathu za Malawi. Mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo thandizoli a Frank Million athokoza ophunzirawo ponena kuti thandizoli labwera mu nthawi yake pomwe iwo amasowekera zinthu ngati sopo. Kuphatikiza kupereka thandizoli, ophunzirawa asesa komanso kukonza malo ozungulira chipatalachi. Bungwe la Jesus Above Foundation JAF lalimbikitsa achinyamata kuti azigwiritsa bwino ntchito maluso awo pofuna kutukula dziko lino. Mkulu wa bungweli a Charles Benson Mwanza wanena izi pamwambo wa luso omwe achinyamata anakonza pa Chiromoni MDC Stadium mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipoti lomwe walemba Gift Sitima mwawerenga Thomas Kachere. Amwanza ati achinyamata akuyenera kugwiritsa ntchito bwino luso lawo kuti athe kulimbikitsa anzawo kukhala ndi khalidwe labwino. Iwonso anati izi zikufunika kuti anthu agwirane manja pothandiza kuti mwana aliyense apeze maphunziro. Ntchito ndi yayikulu tindi ana ambiri kwa basi amene tikulephera kuwafikira siwa chakuchepekedwa kwa ndalama siwa mkono umodzi tikulephera kuti ntchito yakula munda wakula antchito ndi ochepa. Ndiye tikupempha ngakhale kuboma makampani ndi anthu wam amene angatithandizire kuti tithandize tifikire ana ambiri kuti atisi yakonze sokolo lawo kuti akhale ndi sokolo labwino. Chifukwa chikateri ndi kuti tikhale ndi sokolo labwino la ana athu. Daniel Moyo ochokera ku ofesi yoona za chisamaliro cha anthu m'boma la Blantyre anagwirizana ndi Amwanza ponena kuti achinyamata akuyenera kulimbikira pa maphunziro awo kuti dziko lino lidzakwanise masomphenya a 2063. Pomwe ndingalimbikitsa achinyamata ndichoti alimbikire zinthu zomwe akupanga zabwino. Ngati kuli sukulu alimbikire. Achinyamata masiku ano akutayidwa. Ambiri mukapeza kuti akusuta chamba, ena akulowa umoyo wa chigandanga omwe sizingathandize dziko lathu la Malawi. So dziko la Malawi kufunika achinyamata amene angamalimbikire maphunziro, angamalimbikire mu ntchito za manja, angamalimbikire ma business. Grace Nkubwa ndi mmodzi mwa achinyamata omwe apindula nawo ku ntchito za JAF. Achinyamata nzanga amene ningauze ningalangize choyambirira chobe Mulungu. Tikopa Mulungu chilichonse kwa ife chizenda bwino komanso tizilimbikira sukulu. Kulimbikira sukulu kumayenda ndimodzi ndikupemphera. Kwa ngati munthu ukulimbikira sukulu koma sikupemphera chilichonse chimakhala palibe chanzeru chimakhala chonse chitidabe. Chachikulu tikalimbikira pakhala okonda kupemphera ndi kulimbikira sukulu chimakhala zinthu zabwino kwambiri komanso tikali kumva makolo athu chimayamatiralikisa. Bungwe la JAF likuyang'anira achinyamata pafupifupi 1000 kuti akule ndi umoyo wabwino komanso wauzimu. Munkhani za masewero, Spain yatenga chikho cha UEFA European Championship itagonjetsa England ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi ku Germany la Mulungu.
akati kachinayi kuti Spain itenge chikhochi chomwe inatenganso mzaka za 1964, 2008 ndi 2012. Nico Williams anatsogoza Spain atachinya mu mphindi 47 pamene Cole Palmer anabweza mu mphindi 73. Mikel Oyarzabal anagoletsa chopambanira cha Spain mu mphindi 86. England sinatengepo chikho cha Euro. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisatasiyane na insombiro yake. Mtsogoleri wa chipani cha Ford Enoch Chihana wadzudzula nduna zina zaboma zomwe akuti zikuononga mbiri ya mtsogoleri wa dziko lino. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition lati bungwe lofufuza milandu a polisi ya ICC likhalero imapaloka. Munkhani za masewero Spain ndi akatswiri a Euro 2024 itagonjetsa England ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Mnali ndine Yankho Seunda.